Göken Özcan, küçük uçurumlar. Her şey tamam diye düşünelim istiyorlar ama biliyoruz işten içe hiçbir şey tamam değil. Her şey bir ucundan, bir kıyısından, bir yerlerinden eksik ve bu yüzden her şeyin rengine, adını koymaya hiç cesaret edemediğimiz tonlarıyla kederler karışıyor. Sanki yaşadıklarımdan hafızamda hiçbir şey birikmiyor diye dert yanda sağ taraftaki. Belki de hafızalarımız artık yaşadıklarımızı kayda değer bulmuyor dedi gülümseyerek soldaki. Işıksız serin bodrumlarda o mayhoş elmaların kokusu eksik mesela. Akşam alıcılarının o kendine özgü telaşlı hareketlilikleri eksik artık şehirlerde. Minik yağmur derelerinin taşlı yokuşlardan aşağıya doğru kıvrılarak usulca akışları eksik. Yüzlerde orada olmasına alışık olduğumuz bazı duygular eksik. Bir insanın bir başkasını hiç düşünmeden içini açabilmesindeki o eski rahatlık eksik. Pencerelerde gelip geçen hikayelere merakla bakan gözler eksik. Bahçeler, avlular, içinde meyve ağaçları, dallarında kuruyup gitmiş yemişler eksik. Çarşı pazar dönüşü karşılaşmalar, ayaküstü iki satır muhabbetler eksik. Sokaklarda saklambaç oynayan çocukların sesleri eksik. İp atlayan kızlar eksik. Tamburun, odun, curanın, bendirin sesi eksik. Herkesin içinden iştirak edebileceği şarkılar eksik. Herkesin bir ucuna usulca sokulacağı sofralar eksik. Bir şeyler fazlalaştıkça hayatımızda bir şeyler de eksiliyor. Çok yaşayanlar daha çok eksiliyor. Eksilenin yerine hemen başka bir şey konuyor, konduruluyor. Ama o eksilme ortadan kalkmıyor, yeri dolmuyor. Aradaki iki sayfa koparıldığı için romanın ortasında bir yerde konu bütünlüğü bakımından küçük bir uçurum peydahlanmıştı. Geriliyor, geriliyor ama hızla koşarak 232. sayfadan 235. sayfaya atlamaya bir türlü cesaret edemiyordu düşünüyorum demek ki varım. Diş ağrılarını azımsayan bir entelektüel lafı duyuyorum demek ki varım. Daha genel ve bütün canlı varlıkları kapsayan bir gerçek. Benim, benimi sizinkinden ayıran temel farklılık düşünce değildir çok insan az fikir. Birbirimizden aldığımız, çaldığımız, birbirimizle değiştirdiğimiz fikirlerle hepimiz üç aşağı beş yukarı aynı şeyleri düşünüyoruz. Ama biri benim ayağıma basarsa ben yalnız başıma acı duyuyorum. Benim özü düşünce değil, hepimizde çok daha temel olan duygudur. Acı söz konusu olduğu zaman bir kedi bile biricik, eşsiz ve değiştirilemeyen beninden kuşkulanamaz derin bir acı karşısında dünya uçar gider ve her birimiz kendi acımızla baş başa kalırız diyor ölümsüzlükte Milan Kundera. Bir de şunu düşünün, bütün dalgalarını toplayıp geldiğinde kıyı yerinde bulamayan bir deniz ne hisseder? Başka bir kalbe başlıyor denizin çocukları, kumsalda yemiş kabukları, açıkça belli ayak izleri empozeler, tesbih gibi gidip dönsün de deniz Canla sırtında olalım okyanusun diyor. Nacar şiirinde Cahit Sarifoğlu rahmet olsun. Her gece rüyalarında bir kehribar tesbihin taneleri üstünde neşeyle seksek oynayan çocuklar da var. Ne kadar fazla olursan dedi meczup o kadar eksik kalırsın.